Cjâr amì, o soi Vigji. Se tu âs sielt chest canâl, al vûl dî che tu sês une persone sensibile. Al è par chel che no pues fâ di mancul di dîti che la mê lenghe, il furlan, planc a planc al sta discomparint. O riten just che al vedi di continuâ a esisti come che a esistin dutis chês altris lenghis dal mont. In chest canâl, alore, tu cjatarâs video documentaris fevelâts simpri e dome par furlan. Cjâr amì, se tu no tu sês furlan, ti domandi cun creance di rispietâ cheste nestre antighe nobil fevelade. Se invezit tu sês furlan, ti prei, no sta vergognâti di essilu. Sintiti braurôs e fevele par furlan, simpri, no ti coste nuie, al è cussì che si salve une lenghe che e sta par murî. Grazie di vêmi scoltât. Se tu âs capît, notiti, che mi fâs plasê. Mandi.